Азия оҕолор оонньуулар чэрчилэринэн ЮНЕСКО чулуу айымньыларын дьон-сэргэ биһилии көрдө, дуоһуйа, дуоһуйда, астынна. Манна Япония аҕыйах ахсааннаах Айна норуота эмиэ кыттыыны ылла. Сиһилии Софья Номова материалыгар көрүөххэ. Такамидорины кытта болдьоспут чааспытыгар көрүстүбүт. Айналар улахан аҥардара Япония Аканко куоратыгар олороллор. Ахсааннара баара-суоҕа 300 тыһыынча киһи. Сүтэн эрэр норуот төрүт тылларынан кэпсэтэллэрин, культураларын сайыннаралларын көҥүллээбиттэрэ сүүстэн тахса эрэ сыл буолбут. Төһө да аҕыйах ахсааннаах буолларбыт, төрөөбүт төрүт тылбытынан күннээҕи олохпутугар кэпсэтэбит. Дьоро күннэргэ, бырааһынньыктарга национальнай таҥаспытын кэтэбит. Бу кимоноҕа майгынныыр ырбаахам Чингири, бэргэһэм Матангори диэн, оһуора куһаҕан тыынтан, хара дьайтан араҥаччылыыр суолталаах. Матырыйаала өҥө араас буолар. Мин үҥкүүлүүрбэр анаан хара гынан тиктэрбитим, Биһиги омук уокка уонна күҥҥэ сүгүрүйэбит, саас хайаҕа тахсан, аал уоттан, айылҕаттан көрдөһөр, махтанар үгэстээхпит. Айналар иккилии-үстүү оҕолонобут, ыал буолууну улахан суолтаҕа уурабыт. Сыбаайба күн кэргэнниилэр иккиэн биир бүлүүдэни астыыллар. Хоточчу буспут минньигэс аһы дэриэбинэ дьоно барыта кэлэн амсайар. Ордубутун уоллаах кыыс сииллэр. Ол аата кинилэр сүрэхтэрэ холбоспутун бииргэ буолбуттарын туоһулуур. Бу биһиги түн былыргыттан күн бүгүҥҥэ диэри илдьэ кэлбит үтүө үгэспит буолар. Маны таһынан ыал буолбут дьон хайаан да бэлэх биэрсэллэр. Эр киһи быһах оҥорор, дьахтар таҥас тигэр. Ону кэргэнниилэр дьоро күн бэйэ-бэйэлэригэр бэлэхтэһэллэр. Былыр утуйан тураат хас сарсыарда аайы дьиэбит таһыгар уот оттон күнтэн уонна уот иччититтэн көрдөһөр үгэстээх этибит. Билигин оннук буолбатах. Сарсыарда туран сэрээккэлээт үлэбитигэр ойобут. Айналар төһө да тарбахха баттанар ахсааннаах буоллаллар төрүт культураларын, тылларын-өстөрүн сииккэ симэлиппэккэ харыстаан илдьэ сылдьаллара кэрэхсэбиллээх. Тылбаасчыт көмөтүнэн Такамидорины кытта бүгүн олус истиҥник кэпсэттибит.